vangliatna mu. Tua mun nuam ah zato le hat om lo, angel a mite lenna. Sihna aw na zawhna koi ah om hiam? Hankhup aw na hatna hong lak in. Tua ni ciang gualzawhna sa ding, tua ni zingsang aw ngakla si. Tua ni zingsang ciang lungdam den ta ding, tun le suah tawh Topa hanga. Tua ni ciang gualzawhna sa ding, tua ni zingsang aw ngakla si. Tua ni zingsang pan lungdam den ta ding, tun le suah tawh Topa hanga. I hunte Topa in gualzawhpih theih nadingin ah apna nei ni. Kong biak uh Topa Pasian, nangman tu sun tawntung na nipi siangthote hong zangsak thei-in, tun nitaklam hunte ka neihna uh ah Topa kong ap uh hi. Ka hunte uh ah Topa nangman hong gualzawhpih nadingin, zahtak kai a suak theih nading le nangma i santham cin a suah theih nadingin kong ap uh hi. Hih lai sana hong kisa ding thu le late khempeuh ko adingin manphatna nei a, nang ading santham cin a suah theih nading le kha lamah thahatna, lawhcinnate le nangmah tawh kinaisemnate ka ngah theih nadingun mimal khat ciat thupha hong pia ta in. Hih lai sana hong kikhawmna tanote a vekpi in Topa a neu a lian sit loin a thuphate hong pia lai ta in ci-in ka hunte uh a tawpna dong, kipat pan tawpna dong nong gualzawhpih nading deih-in suandang muandang nei lo Honpa Jesu Khazih min suang kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Lungdam hang i guai tuni-in ah. Nitak thum vilvel Topa in thupha hong pia in ah, Topa itna tawh mun tuamtuam, state tuamtuam panin ah America ah kituah in hih bangin ah pawi i neihna pen nuamsa mahmah ing. Tuni bang tun ah la i sak ciangin ah nuam semsem in ah Kawlte in ah bang ci a seng kingah ci-in ah tuni bang dan lian vive in ah Pasian min phat leng vantung tawh kinai semsem ding hi hang. Lungdam mahmah hang, nitak thum vilvel hong makaih Topa in minthanna tang tawntung ta hen. Lungdam mahmah hang, tuni tak pen ei a dingin ah, i pawi a dingin ah a nitak nunung pen hi mawk ahih manin ah, hih i pawi sungah Topa in thupha hong pia in ah nuamtak a hong zawhpih mah a masa penpen ah Pasian min i phat hi. Pasian in minthannate tang tawntung ta hen. Lungdam lua mahmah hang, Topa hong itnate kilang in ah kei bang nuamsa mahmah hi ing. I pawi ah kigen thute khempeuh i ngaih ciangin ah zan nitak a te zongin tuni sun bang kei ka khitui a tawntung luang hi. Tua pen nuamna khitui hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Nang tuni-in ah na piangthak kei a leh hih lai-ah hong bawlpha kik in ci-in tuni-in nang na sungah bawlphat kikna na ngah kei zenzen leh leitung hong bei leh nang a dingin den ciangin leitung bei leh koi lai tung ding na hiam? Vantung a lamente ahih manin ah tuni-in ah Topa in ah bawlpha kik in ci-in ah hih Zomi Seventh Day Adventist maw, kikhawmpi i nei ding ah tuni-in ah a lamdang takin ah eite in ah Pasian sungah kiamna i neih kul a, tu-in ah a tawpna hi ta in ah den ciangin ah thu kigen dingte ah lungsimte ngaihsun in ah pawi sungah a pai mawkmawk mate, pawi ah lawm le gual tawh kimu hi lo, Pasian tawh kimu ding a paite hi hang cih tua hong telsak nuam ing. Lungdam hang ei. Tuni-in ah i geelna khempeuh Topa'n thupha hong pia in ah, hih ciang hong tun Topa minthanna le vangliatna ngah bek tham lo in ah, tuni-in ah a tawpna ni ahih manin ah thugen khempeuh, lasa khempeuh na sungah khol in ah, hong tung ding Pasian hong tun ni ciangin ah bangzah taka nuam ding hiam? Danin la i sa a, mate, VC Mang la i sa a, mual le guamte in hong deng in i ci zaw diam, vantungte a lamen ahih manin ah, vantungah Topa hong pai ciangin ah en a dawnte i zaw diam ci-in ah la i zak ciangin ah i lungsimte hong sukha mahmah hi. Tuni-in ah nang le kei vantung a lamente hi hang, hih leitungah hih dan ah a tu tawntung, pawi bawl tawntung ding hi lo in ah, vantung a lamente hi hang, i nuntakna vantung i tun theih dingin ah Topa in ah mimal khat ciat siangtho lungsim, thuman thutak, itna lungsim bek tham lo in Pasian sungah hong puahpha kik in, i lungsim a sung panin ah puahpha a, Pasian kiang a zuan thei dingin Topa in mimal ciat thupha hong pia ta hen. Lungdam hang. Tuni-in ah hun tawmkhat paizia ding gen to pak ning in ah, la dawng nga kinei in ah, tua sungah la dawng nga pen, ahih theih leh a masa pen in ah la dawng ning sam masa ding a, tua khit ciangin ah sumpi donna zong om ding ahih manin ah, Siapa Khai om hiam? A om leh Siapa Khai le a lawmte sumpi don hun dingin ah na na kiging khol leh maw, tua hong vaikhak masa nuam ing. Tua ahih manin ah tu-in ah hun kipan Topa ni-in ah Lai Siangtho simna nei ning ka cih leh, hun zang ding pa in ah ken hong sim suak nuam ing ci ahih manin ah ken Lai Siangtho simna nei nawn lo ding hi ing in ah, tu-in ah la dawng nih a kizomin ngai in ah, tua la dawng nih pen a masa pen in ah, ahih theih leh lasa ding khempeuh ahih theih leh a mai-ah hong tung, hong tu in ah, ahih theih leh hih a kiukiu ah hong tu thei leu cin nuam ding hi. Ahi in ah lasa masa ding penpen, Sangpen, lasakna pen Sangpen a cih Mungtawng hi ding a, tua Mungtawng man khit ciangin ah a khawnkhong ci-in ah Munglek tua tawh dawng nih tu-in ah ngai masa phot ding hi hang. Tua khit ciangin ah sumpi dam pai nuam ahih manin ah sumpite na kiging khol un ci. Sangpen Mungtawng le a khawnkhong Munglek ngai ni. Chairman pan themcik khial panin ah Sangpen hi kei in ah Sangpen pa hi mete, Sangpen pa. Ci-in ah, sawlu dan ah ka kiging hi in ah, ka khial a le la sorry ci-in ah, khial khial le sawlu ci-in ah, mi i zak, i zel ci-in ah, musician te zong hong pai ta e. Okay. Hih tak pan ging den lo. Okay. Tua kei kong lasak ding pen, chairman pan a thulu Zolai in cihsak in ah, in translate sak ziau ai, a tua kong sak ding pen Kawl lai in ah, a kha meh ci lang sa nuam ing, na ngah, i ngah le zong vekpi a sak khawm ngei ngai ding maw. Zak na pei matu ai. Thulu gente khon khong kha meh maw. Tenin sangpen, sangpen pa a ci ding pen sangpen ci ziau maw. Tomlak thei kha ingin ah ong telsiam un la. Pasian min phatna hong nei hi. Mungtawng ahi zongin ah, Munglek ahi zongin ah lungdam mahmah hang. Topa in ah a zah tampi in ah Pasian min phat thei semsem in ah, awte a kipanin ah Topa kiangah kiapzawhnate hong pia semsem, hong piak semsem sak ta hen. Tu-in ah sumpi donna ah pai ding hang a, sumpi hong ngapsak dingin ah, hiah San Antonio panin ah Pa Mung San, Sia Mung San sumpi hong apsak ding hong kahto in ah, tua ciangin ah sumpi dong dingte a mai-ah hong pai in ah sumpi ap masa, ap khit ciangin ah sumpi don kawmin ah Pasian min phatna hong neihsak dingin ah Pa Sut Tawng sam hi ding hi hang. Topa hong pai kik ciang a cih Pasian min phatna Pa Sut Tawng sam ding hi hang. Sumpite ap ni. Itna, hehpihna, minthanna tawh kidim Topa, nong hehpihna kicing tawntung ahih manin ah nangma tungah nong itnate lungdam kong ko masa uh hi. Topa aw, tuni in ah kikhopnate nitak khat khit nitak khat manin ah, tusun kikhopna teng khempeuh zong nong gualzawhpih khit ciangin ah, tuitak hun in ah sumpite zong kaikhop theihna hun pha nong piak manin ah lungdam kong ko hi. Topa aw, kote in ah nangmah hong bia, hong pai bek lo in ah nangmah nong piaksa sumpite zong Topa kaikhop theihna hun pha nong piak manin ah nakpi takin ah lungdam thu kong ko hi. Topa aw, a piakhia mimal khempeuh tungah cidam ludamna le mailamah piakzawh semsemna thupha hong piaksak in. A piakhia zo nai lo om le zong Topa a kibangin ah thupha hong pia in. Hih sumpite in ah Zomi SDA NAD sung bek tham lo in ah midangte tungah ka huzap zawh nading uh sum manpha hong suaksak ta in. Topa Jesu khat bek min suangin lungdam ko in na khut kuak siangtho sungah kong ap uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Ei teng Topa hong pai kik ciang bangzah takin nuam ding hiam? Mate, thei le vekpi in sakhawm ngeingai ni aw hiah. Papi ham mahmah nih tawh hong sa ning e. Amen. Zingsang phalvak tung pan laitak khang loin ngaihsun zel ing. Pengkul sapna aw ka za tam cin ngai ing. Meisan ciangin khua pha ding ci i gelkhol thei mah bangin, pengkul sapna aw ka za tam cin gel ing, ka sun mang ing. Topa hong pai kik ciang bangzah tak a nuam ding hiam? A tate hong kaikhawm ciang bangzah tak a nuam ding hiam? A maitam maw nuam zensin, a khut bawl hong nuam zensin. Topa hong pai kik ciang bangzah tak a nuam ding hiam? Lei-a ka gentheihnate ngaihsut tak sa peuhmah keng. Hong gamvaikhak nunung pen ken ngaihsun leng. Hong pai kik in hong la ning ci, hong gamvaikhak khin zo a, ka Topa maitang muh ding mah ka gel ciang ka ngaklah zo ta. zahtak a nuam ding hiam? Leitang ka gentheihnate ngaihsut taksa peuhmah keng. Hong kamvai khak nunung pen ken ngaihsun leng, hong pai kik in hong la ning ci, hong kamvai khak in zo a, ka Topa maitang muh ding mah ka gel ciang ka ngaklah zo ta. Topa hong pai kik ciang bang zahtak a nuam ding hiam? A tate hong kaikhop ciang bang zahtak a nuam ding hiam? A maitang mu nuam zensi, a khut kawl lawm nuam zensi, Topa hong pai kik ciang bang zahtak a nuam ding hiam? Sakhawm ni ei. Topa hong pai kik ciang bang zahtak a nuam ding hiam? A tate hong kaikhop ciang bang zahtak a nuam ding hiam? A maitang mu nuam zensi, a khut kawl lawm nuam zensi, Topa hong pai kik ciang bang zahtak a nuam ding hiam? Topa hong pai kik ciang bang zahtak a nuam ding hiam? Amen. Topa hong pai kik ciang bangzah a nuam zen tam cih la hong phat, phatna la hong saksak pa Sut Tawng le Mungtai zong in ah, nungah pa Pizin te tungah lungdam hang in ah, Topa in thupha hong pia hen la. Tu in ah NAD makaipite sam nuam ahih manin ah, NAD makaipite hong paito masak ma in ah, lasakna a kigingkhol ding in ah, Huhpa a ci, Huhpa cih thulu tawh sa ding in ah, Lutsen Huaihuai le Kong phat den ding hi, Suainu te na na kigingkhol in ah, hih lam nam khol un la. Makaipite, NAD makaite hi zong in ah, makaite tu in ah hun a pia hi phot ding hi hang. Lasa dingte na na kigingkhol un. Huai, Lunsente masa in ah, tua ciang in ah, Suainu a nihna hi ding hi. Hello. Guai, ciah ding lawp zaw hia, lawp lo zaw hia? En, nuam i sa hiam guai? Ei, nuam i sak theih nading in ah, tua i weekend sung vaite nuam taka i zat theih nadingin hong vaihawmsak siapite tungah zong lungdam hang. En, a dang teng kong gen ma in ah, hih banga pian theih nadingin hong vaihawm NAD Zomi makaite maw, a zaw deuh in ah Sia Mangpi bangmah ihmu ngei lo, a lawm nun thei inteh. Deihtaka sem hi, a vai khempeuh a man pua in ah, deihtaka hong sep tak ciangin ah, hih ciang nuam takin a om thei ahih manin ah lungdam mahmah hang ama tungah. Tua lo, ama naseppih khempeuh ci ni maw, a dang teng lo nawn kei ning ei. Kha le, kei kong pulak ding pen delegate meeting tawh kisai in ah, pulakna hong nei nuam ka hih manin hehpihna tawh Singbawi. Hih tengah delegate meeting ah mi bangzah hia le ken galmuh thei keng ei. 29 kihel thei maw, khua tuamtuam panin ah, state tuamtuam panin ah, paikhawm in ah, kikupna kinei thei hi, a nuai-ah pai ni ei leh. Hih pen ni 20 hi a, delegate meeting maw, ni 20 hi in ah. Kei a nuai tuak kik mai ning. Hong en kawm mah leng ka lungnuam cin hi mah. Khensatna le kiteelna hi pah maw, ni 20 pen kiteelna hi pah in ah, a tunga mi 29 teng in ah makaipi ding kiteel a, nambat khatna ah president ding in ah, tua ma in ah, tua meeting ah hong makaih ding mipi khempeuh in ah me kikhiat tak ciangin ah, chairman ding in ah Sia Mung Tawng. Tua ciang a lai-at ding in ah Siapa Khai kiteel a, amau tenegel in makaihna tungtawn in ah, hih lai-a mai kum, kum nih sung NAD Zomi SDA te hong makaih ding in ah makai hi teng kiteelkhia hi. Nambat khatna ah president ding in ah Sia Gin Sian Mung, Sia Mung No maw. Secretary ding in ah Sia Mang Sawm Lian. A minpi tawh hong gelh ek ek le leng ei, na telsiam vo maw. Meeting mattan i cih pen hih bang dan ding hi cih khat i tel ding zong deih ing. Treasurer ding pen Sia Pau Suan Khai. Lainatna Sia Nang Khan Mung. Tua ciangin ah ministerial ci in ah, Pasian nasepna lamah makaipi ding in ah Sia Thang Khan Mang hi in ah, in tua nuai-ah ZALA ci in ah, Zomi Adventist Literature Association ci in ah, tua pen kamsang nui laigelh khempeuh ei kamah i gelh, i sak a pian, bangci a i letzawh nadingin hanciamna hi a, tun zong masuan tampi tak kizo khin in ah, maban tampi tak kinei lai hi. Tua sungah hong makaih ding in ah Sia Thang Khan Mang mah hi in ah, tua khit tak ciang ah tua ministerial department nuai mah ah children ministry kikoih in ah, tua lai-ah hong makaih dingin Sia Mung Tawng, Sia Tual Suan Mung kikoih hi. In hih tengah kong gen nop pak ah, a thu in ah, i tel ding ci ni maw, a beisa in ah hih ZALA zong pen department khat a kikoih hi a. Ahi zongin ah ZALA makaite pen kikhek nuam lo ahih manin ah thukhun khat kibawl kik in ah, tuate a kip theih nadingin, ci ni maw, a kip theih nadingin ah ministerial department nuai kikoih hi. Tua pen a nuai-ah thukimna, voted khatna, ZALA le Children Ministry te pen ministerial department nuai-ah koih dingin kithukim hi cih tua tungtawn in ah a kikoih hi cih i phawk ding maw. Tua khit tak ciangin ah youth ah pen Sia Mung San Li, Sia Mung San Li pen a minpi na guang kha keng ei. In ah, tua khit tak ciangin ah media ah Khai Boih, Khai Boih zong a minpi ka kan leh ngah zo nai lo. Music department ah hong makaih dingin ah, Pau Lian Tuang maw, tua teng pen mai kum nih sung hong makaih ding hi cih zani taka i thungetsak teng hi. A banah meeting nihna, meeting nihna pen June kha 11 ni Friday ni hi in ah, nitak lam nai 3:55 pan ah nai 5:55 kikal sung hi in ah, chairman Sia Mangpi, record, secretary pen keimah. Tua khit tak ciangin ah, meeting kah teng bangzah pha hiam en pak ni aw. 25 kipha hi. Kipatna thungen na en ziauziau a, kikup ding agenda teng pen hua teng hi. Themcik khat. Khensatna. Khensatna bang teng kikhensat hiam cih leh, nambat khatna, kum simin pawi neih dingin kithukim hi. I thukim hia guai? Kum sim pawi neih ding kithukim hi. Nambat thumna ah, mai kumah, hua tengah i ka hih ding pen, wo wo na kicha ngei maw. We Worker Adventist Center mah ah bawl dingin kithukim hi. Amen. Khensatna lina ah tua hih i pawi sungah zat dingin ah air mattress pawlkhat kilei hi. Tuate pen a kep nading kikum in ah, hiah hong puakpa kiangah puaksuk kik ding hiam cih khawng maw, kikum kei. Ahi hangin ah kikupna tungtawnin ah hih tengah a kikoih theih khak leh ci-in ah kikan a, den zan deuh in ah news ka zakna pen kikoih thei ding hi cih mah ahi na, Sia Lian Neu. Lungdam ei. Hih tengah kikoih thei ding. A kikoih theih kei zenzen ahih leh, Tulsa ah Sia Thangpi, Pau Lian Thangte in ah koih ding aman hong kun hi. Lungdam ei, aman a ngah lo suak ahi ve tun. Tua khit tak ciangin ah, hih mattress tawh kisai in ah hong vansak Sia Mung San maw, Texas a Sia Mung San hi zaw hi. In aman hong vaihawmsak in ah 100 maw, hua tengah na en un la, a kigawm 100 maw, aman vaihawmsak in ah, tuate lei nadingin hih Oklahoma conference in ah i lei zahzah i, i beih zahzah i 50% amau hong piaksak ding. In ah, i lei zah bang pen 10,000 bang leh amau 5,000 hong piaksak ding ahi ve, a gentehna in. Ahi hang, i leina zah pen hua tengah 1,311 le pia 55, tua sung panin ah hih conference te in ah a lang piaksak ding hi cih tua hong theisak nuam ing. Tua khit tak ciangin ah sumpi report na om a, Sia Lian Neu in sumpi report na hong neih tak ciangin ah bangteng hong nei hiam cih leh tu laitak, tu laitak hi lo, tua meeting ciangciang ci ni maw. Hih sungah a kingahte a kihel nai lo. Meeting ciangciang ah pen i sum income ci ni, 16,634 le pia 77 hi in ah, kizatna maw, tua kum khat, a beisa kum khat sung ahi tam maw thei lo. A kizang pen 396 hi a, balance ah 16,238 le pia 77 kinei lai hi. Tua pen ban sungah om i uh eu lai ci ni maw. Tua hi in ah kikhop, meeting kiman ta cih tua teng meeting tawh kisai. Tu in ah a ban ah tu i pawi sungah sum ngahna teng zasak ning in ah, sum zatna pen a sian kituat thei nai lo ahih manin ah tun hong kizasak thei nai lo hi. Tua ahih manin ah, sum ngahna teng gen ning. Nambat khatna ah pawlpi ciat panin ah panpihna, Atlanta MAF, Guymon, Tulsa Zomi, Bowling Green, Miami, tua den ah a tunga teng pen, a phazah hong gen mangngilh ing ei. Atlanta te 300, MAF te 200, Guymon 300, Tulsa Zomi 300, Bowling Green 300, Miami te pen pawlpi neu zaw hi napi in 500 hong pia hi. Lungdam mahmah hang. Ei. Nashville pawlpi panin ah 200, tua khit tak ciangin ah San Antonio panin ah 200, Grand Rapids pawlpi pan 300, Indianapolis pan 300, tua teng kigawm pen 2,900 hi. Tua khit tak ciangin mimal a tu pawi a dinga mimal a hong kipiakhia teng hong sim leuleu ning. Nu Cing Khek GA te in ah, te innkuan in ah 100, Sia Pau Khan te innkuan in ah 100, a Nu Vung Teuh te innkuan in ah 1,000, Anawar Tradings a kici te in ah 100, kua hiam thei lo ken. Sia Suan No te maw, lungdam ei. In, Sawt Thawng, Thawng maw. Sawm Thawng 100. Ok. Nem Nu te innkuan 100 maw. Tua teng kigawm pen 1,500. In, tua i ngah teng khempeuh i gawm tak ciangin ah 4,400 kingah hi. Tua hi a, tua teng pen a lu dan ci ni maw. Tua khit tak ciang registration panin ah bangzah kingah hiam cih leh 8,780 kingah in, a vekpi 13,180 kingah hi, ti hi pawi a dingin. Ahi hangin ah bangzah bei ding hiam, kithei nai lo, hua lai-a i vanzatte a kikawm pawlkhat om. Tua ciangin ah a tuamtuam maw, expense pawlkhat om ding ahih manin ah tuate pen tun ken a hong report thei lo ka hih manin ah expense pen kei khut sung tung nai lo hi, kidok lai ding hi cih le i tuidawn tawh kisai 200 om lai ahi ah, i tuidawn tawh kisai tua i tuithawlte maw, 200 hi in ah, tua pen koi lai pan pai hiam cih leh Sia Mung Tawng New Mexico panin ah hong piak uh hi. In lungdam kohna, amau zong lungdam kohna hi pah in cin, dena mimal a hong kipiakhia khempeuh le a pawlpi a hong kipiakhia khempeuhte tungah lungdam kohna hong gen sawn nuam lai ing. Tua banah music lampang panin ah hua lai-ah a nunga tu phiupheu teng maw, Sia Khualta te phuaih teng a mimal in hong lo nawn kei ning ei. En amau music lam teng tawh kisai teng khempeuh na vek un ah lungdam ko ung ei. Khut beng ni guai. Na vekin na lung uh dam vo. Ka vek un ka lung uh dam ei. Ok, tua banah media lam panin ah Sia Lian Neu le a phuaih teng hua lam a, hua lam panga teng hi leuleu in cei. Khut beng leuleu ni le guai. En amaute, amau teng pen a taktakin ah amau van tek mah tawh hong kuan ngekngek uh in amau mawtaw mah tawh hawl in an guai mah tawh hong paite uh ahih manin ah lungdam huai mahmah hi. Mate, ei pen a zang ding bek a pai, a ne ding bek a pai hi hang. Tua banah registration ah hong makaih hi Mungno. Mungno, Bowling Green Mungno. Ai, hua lai om ei. Lungdam ei, aman pen online ah hong khahsak, online pan zong registration deihtak e kibawl. Tua khit takte hih lai zong i tun ma pek a amah na tungkhol, a phuaih teng tawh na tungkhol in a tung masasa hoihtaka hong hualkham in ah hong registration hong bawlsak ahih manin ah nakpi takin lungdam hi hang. Tua hi in ah a nunung pen ah kam khat hong gen nuam lai ing in ah, tu sun in ah khawmpi a mi bangzah pha hiam ci-in ah, ya, tangvalte ka simsak leh bangzah pha na om uh? Ok, tua i level a simte bel bang a ci tam maw? Hong sim theih zau ci ni maw? Hong sim theih zau pen 350 pha in ah, 400, 500 citen pen hua a pualam a, bang hi a, a kimawlmawl teng khawng na na sim uh, na hi uh tam bel thei lo, amau mu kha lo hi thei khan ci, lungdam ei. Tua teng hi, Sia Mangpi tung i hunte ap kik ni la, ama gen ding teng. Hello, ai. Sau vei si na sa kha ding uh, tuzan pen nai 2 ciang ding hi. Ok. I sumpi kidong khempeuh, sumpi kidong kidong in ah bangzah ngah cih zong kigen mel lo ahih ciangin khatvei a huam in hong zasak ning in ah, nitak masa pen in ah 289 le pia 50 le pia 5. I cih tak dan pia 5 zong kikhia hi ve aw. Mate, pia 50 le pia 5 kingah hi in ah, nitak nihna 408 kingah hi in ah, Sabbath School ah 40 le naupangte ah 42 kingah in, tuni sun a i don pen 880 hi a. Den a AY hun a i don pen 334 le pia 20 le pia 5 hi a. Tuni tak a i don pen 360 le pia 50 ahih manin, hih i pawi sunga i sum don khempeuh 2314 le pia 30 hi. Lungdam, hong khia khempeuh tungah lungnak lungdam mahmah a, tua khut a beng khempeuh suai khut zung vuh bulh ta hen. Lungdam ei guai. Mataw, hong piakhia khempeuh Topa a zah tampi in hong thuk kik taksak ta hen. Ok. In tua ciangin ah announcement ah hong lut suak vet ning in. Zing ciangin ah inntekte in hong nget pen i van khempeuh pen I van khempeuh pen zingsang nai 8 in i mawtaw sung tung gai ding hi, cih thu hi ei guai. Na heh kei vo, kei kong ci hi kei ei. Bang hang hiam cih leh nai 8 a kipan in ah nai 9 a zing an kipia ding a, ahi hangin ah an ne a i pai ma-in i van khempeuh siangsak in ah mawtaw sung a vek a tung gai ding. Bang hang hiam cih leh an nek khit, ei i pusuah lian leh amau lut ding in ah cleaning bawl dingin, a za kap dingin, tua khit teh next group hong lut leuleu ding, ei lo group dang khat lut leuleu ding ahih manin maw, tua khat huhna zong a kingen zong a pulak hi hang cih tua maw. Tua khit tak ciangin ah, den ciangin i man tak ciangin, i man tak ciangin nupi naupua lo khempeuh khawl ding hang a, i tutphah khempeuh koi lamah i koih tam sia Lian Neu in na den teng gen leh in i tutphah khempeuh a vekpi in ah hia dan in ah ciansak kik kik sitset ding hang a, mun khat ah koihsak kik ding hi hang cih tua zong kipulak nuam hang. Tua khit tak ciangin ah, zing ciangin ah, nai 8 pan nai 9 an kine ding, nai 9 panin ah 11 sung tawntung a kimawl nuam khempeuh hong kihon ding hi. Ahi hang a kimawl lo dingpi i hih khak ding a, amau a kiginkhelh ding lau ahih manin, zing ciang a kimawl nuam lai ding i om diam cih hong kan in ci ahih manin, a kimawl nuam lai ding i om leh hehpihna tawh khut lam dih ni, bangzah i kimawl lai ding hiam? Ai, lam lel vo guai, a lai sai, ut lai hang ei, ut lai hang ei. Mate hihsak lai ni maw? Ut lai mah ung ci ni maw? Lungdam ei le guai. Tua ciangin ah, in tuni tak pen, hih hall pen, zingsang nai 2 dong amau hong hon ahih manin, hih khempeuh tutphah khempeuh i sian khit ciangin, bawlung sui nuam zaw maw, basketball kimawl nuam zaw, koi ut zaw? A nia, a lai sai. Ngah ding hi lai. Zan nai 2 dong a kimawl nuamte kimawl thei hi, tuzan. In khangnote a hat, a makai om le social game zong no zong bawl thei maw, zan nai 2 dong, no i ngap tantan, no i ngap tantan zan nai 2 dong hong kizangsak ding hi cih khat tong pulak nuam ing. In tua hi na, announcement bang i bawl ciang tu laitak Sia Lian Neu bang a dip kua pukpuk dingin nai 8 le minute 4 sat tai ciang nui kei hun ding aw cici kei dingin a hiang a man tuni tak ei zong telsiam ni guai mate, telsiam ni na hehpihna tawh amah lungpatau sak lo ina lungnuam takina thu gensak ni mataw ina. Tua khit tak ciangin ah mipi theih dinga kilawm ka sak mahmah khat kong pulak nop om in ah, hih i kipawlna sungah a bang dia NAD kipawlna khong ci ngakngak a tua pawi bawl bek hi lel lo hiam bang i nasep om a hiam cih khawng zong om kha ding ahih manin tuate lakah mipi theih dinga kilawm khat hong gen nuam ing. Zomi Adventist khempeuh i theih dinga kilawm khat, nambat khatna ah Zomi Seventh Day Adventist NAD kipawlna panin North American Division, refugee kipawl, refugee ministry sungah Zomite i ai-awh dingin ah khat a beisa kum nih a kipanin ah kilut thei ta hi. Nidangin ah Zomite in ai-awh a nei lo, palai a nei lo hi hang a, ahi zongin a beisa kum nih a kipanin ah palai kilut thei ta hi cih khat, tua khat hong pulak nuam ing. In tua khit tak ciangin nihna ah tu laitakin ah, tu laitakin ah, ZALA ci-in ah, Zomi Adventist Literature Association ci-in ah min kiphuah a, tua hong phuahsak pen, ya, i muan mahmah Sia Pau Khan hong phuahsak hi. Khutbetna tawh muak dih ne, lungdam ko dih ne guai. A sum a pai tawh ko zo lo i teh khutbet bek tawh lungdam ko dih ni. Mate, ama hong phuahsak hi, mane nakpi tak lungdam hang. In tua ahih manin ah, tu laitakin ah, Zomi leitung bup Zomi khempeuh in ah, SOP, Spirit of Prophecy laibu pen bu 11, sorry, hih lai-ah khat ki-at nai kei in ah, Gospel Worker tawh bu 12 vilvel kinei ta hi. Maw, SOP pen Zolai in ah bu 12 kinei ta hi. Tua lo in ah a dang a tuamtuam tawh kigawm in ah tampi kinei in, mate, gentehna in hih a inn mai-a free a kipia zong Zolai hi ding. Hi in a hiang tua pen SOP hi lian lo, mate. In tua dante a dang zong tampi tak om in, ahi zongin ah Ellen G. White i lai-atna panin ah a kibata piansa sitset bu 12 bang a print sa kinei in ah, tukum sung bekbek in ah zong Christ Object Lesson le Gospel Worker kiprint hi cih khat, tua khat Zomi Adventist kipawlna NAD te nasepna tua khat hong pulak nuam ing. Tua bek tham lo in ah, tua pen a kiprint sa, a man khinsa hi in ah, tu laitak a kisem pen SOP laibu a kisem, a kibata pian khit takteh a ki-en kikkik zong a veka kigawm in ah bu 12 tu laitakin kisem hi. A kisem laitak pen bang hiam cih leh The Great Hope, Sia Kham Bawi, The Ministry of Healing, ZAC panin ah, Counselor on Health, ZAC panin ah kibawl in ah, E.G. White Encyclopedia pen Dr. Mungpi in hong bawlsak laitak hi a, Letter to Young Lovers, Sia Pa Khai hi a, mate, ei lakah om, Sia Pa Khai in hong sepsak laitak hi a, The Last Day Event pen Sia Kap Do in hong sepsak laitak hi a, Evangelism laibu pen Sia Ngin Kok in Kawlgam pan hong sepsak laitak hi. In leitung bup tuam in ah hih lai nasep kisem khawm hi. In tua bek tham lo in ah a kiman dekdek, print ding a ready dektak ta pawlkhat om in ah, tuate bu nga, bu kua bang om in ah, bu kua om in tua teng lakah bang teng hiam cih leh edit a kibawlsa, a kibawlsa, a kibawl laitak a man dekdek pen True Revivals, Sia Nangpi, Lawibual ah sang siapipa, The Sanctified Life, Sia Mang Tuang, Myaungmya a Sia Mang Sian Tuang, Story of Redemption, tu laitak keima i sep hi in ah kizo dekdek ta hi. In tate Early Writing zong kisem, Desire of Ages zong kisem in ah, The Act of Apostle zong ready to print, a sum om leh a print thei ding hi hang. Tate Messages to Young People maw, tua zong print ding a ready ta hi in ah, tua bek tham lo in ah education laibu zong a kiprint sa hi in ah, Korea hi dam maw a kiprint na, tua panin ah tembaw hong tuang ding in ah America hong pai ding, a sawt lo in hong tung ding hi. In tua ahih manin hih khempeuh tu laitakin leitung bup tuam in ah Zo i laibu, kamsangnu laibu lamah nakpi takin na kisem ziahziah hi cih khat, tua khat hong pulak nuam ing. In tua khit tak ciangin ah hih ZALA tawh kisai in ah, hih a din zawh nadingin ah Kawlgam ah tun khauh nih bang, nam khat tak ciangin ah bu 100 le bu 1000 le bu 500 ta bang kiprint in ah, Gospel Worker ka print, a kiprint masak in ah teng 30 le teng 5 bang bei hi in ah, tua khit tak ciangin ah Gospel Worker print na teng 40 le teng 5 bang bei hi. Tua leh hih sumte koi pan ngah i hiam? Hih i sumte koi pan ngah i hiam? Tu laitakin ah ZALA fund in ah bangzah nei i hiam cih leh, 4000 kim bang, dollar 4000 bang hi ah i khut sungah nei lai in ah, Kawlgam ah zong teng 30 kim bang om lai. Tua leh hih sumte koi pan i ngah hiam? Pasian in thupha hong piaksak in, Anawa Trading Sia Suan No in ah, a veka kigawm teng 10, Kawlgam sum in ah teng 80 le teng 5 hih laibu bawl nading hong piakhia ahih manin ah, hih nasep khempeuh a kipan thei hi. Khutbetna tawh muak ni guai. Sia Suan No hong ding do dio lawm hehpihna tawh. Ei, amaute innkuan maw? Amaute innkuan i mapan napi tawh Kawlgam sum in ah a vekin 85 hong saihkhiat tak ciangin hih bang nasepna nasia takin na kisem thei ahih manin ah lungdam mahmah hang. Amaute zong a nasepna ah Topan a zom, a zom, a zom ah Topan thupha hong piaksak lai ta hen. En, kei kong pulak nop tua hi in cin ah, a kicing lo a om khak leh hong maisak unla, tua khit tak ciangin ah kong thum nop ah lungdam koh ding pen vekpi a lungdam koh ding vive hi. A taw khualta bangin ama hia a miksapi a mai-a a tutpih veva pen a inn a studio a a zat, nekzonna, nuntak zonna a a zat lai phelkhia hong puak ahi. Lungdam mahmah maw. In tua pen a met dan khualta, en ve mi hizah in khut hong bet ziahziah hi ven. Mate, in lungdamhuai, lungdam mahmah. Tua khit tak ciangin ah, music department in zong gen khin ang maw, a vekpi in sia, ngaihcin hong pulak khempeuh zong vekpi in no tungah lungdam ung. In hih a vante khawng khempeuh pen, pawlkhat hih a gik deuh songbokte khawng pen, Guitar Center panin a kikawm hi a, i mai-ah, U-Haul te zong i kawm ahih manin ah tua khempeuh i kipawlna i sum khempeuh tua kipia kik ding a bangzah, dena i ngahzah pen 10,000 le cih khawng khat ngai in ah i piakkhiat teh bangzah piakhia ding hiam thei, bangzah cian ding a, bangzah en piak beh ding cih kithei nai kei. Ahi zongin ah hih lai-ah music a diakdiak in ah hih a van teng uh amau a hong keng lo hi zenzen leh, hong keng lo hi zenzen leh senpi het lo ding hi. In tua ahih manin tua bek tham lo in ah khutbetna khat kong nget nop khat om lai hi. Hih lai-ah gul a bang veva pen i khau mate, gulpi a bang veva pen Bowling Green te ahi a, a lei uh a zat nai lo a thakset hi a, hong phauhsak ahih man khutbetna tawh, hehpihna tawh. Bowling Green in pawl, ko pawlpi in biakinn a ka zat ding uh 50,000 le cih khawng khat dektak manin a, hiang tua sang tawm zaw deuh in teh. In tua ka lei uh hi in, hiah i pawi a kizang masa pen hi. Tua ahih manin ah pawlpi mite, Bowling Green pawlpi mite tungah zong nakpi tak lungdam hi cih khat pulak nuam ing. In tua lo a dang tam lua mate, in hun hong sau ding ahih manin ah tua zah ci ning in, gen khelh om leng maisak unla, kilawm kituak bang ka paukhakna om leh Topa minthanna hi ta hen. Hello. bel muanhuai suangpi na hi. Ka bukna tang sangpi na hi. Na khut tawh nong len nong makai hi. Lam nong hilh hi. Lungkham buainate nong vengsak hi. A sang bel na a piangsak ka Pasian, na lungdam sunin nong bawl, lei mi mawhna hangin na nunna tawh nong tan maw? Na hoihna sui thim thei keng e, zai le nawi thim thei keng e, kei lo hi zah nong it man maw? Lai lungdam in, nuam lo pha lo in om thei keng, kei a ding ai tawm hoi ngiate, mun dang ni tul khat om sangin ni khat om nuam zaw. Na kha lum ka hu sang thei lai teng hong phan ning, ka nuntakna pei dongin maw, nong itna le hehpihnate kong phat den ding. Van le lei piangsak ka Pasian, na lungdam sunin nong bawl, lei mi mawhna hangin na nunna tawh nong tan maw? Na hoihna sui thim thei keng e, zai le nawi thim thei keng e, kei lo hi zah nong it man maw? Lai lungdam in, nuam lo pha lo in om thei keng, kei a ding ai tawm hoi ngiate, mun dang ni tul khat om sangin ni khat om nuam zaw. Na kha lum ka hu sang thei lai teng hong phan ning, ka nuntakna pei dongin maw, nong itna le hehpihnate kong phat den ding. Halleluiah ci-in phat ning, na min siangtho phat ning. Van misiangte phattuai bangin maw, nuam lo pha lo in om thei keng, kei a ding ai tawm hoi ngiate, mun dang ni tul khat om sangin ni khat om nuam zaw. Na kha lim ka hu sang thei lai teng hong phan ning, ka nuntakna pei dongin maw, nong itna le hehpihnate kong phat den ding. Nong itna le hehpihnate kong phat den ding. Lungdam. Kong phat den ding cih Pasian phatna hong neisak Suainu tungah lungdam hang. Topa in ama minthan nading zak semsem sak lai ta hen. Lungdam ahi. Tuni tak, nitak tawpna hi mawk in ah, tuni in ah, hun zang ding pa Sia Lian Neu, Gaimon pawlpi kem Pastor Lian Neu i sap sam ding hang a, i hun nai 8 le a lang hi pan ei guai. Nuam mahmah lai kei bang. I khem hun khan leng a ut hi ing. Nuamsa ing. Tuni tak nuam pansa mah ing. Zan lam a te bel zong nuam kei kei. Tuni tak i lasak dan nuam. Pasian min i phat dan nuamsa mahmah ka hih manin ah beng phah zong siam ding hang a, tu-in ah Pastor Lian Neu sam in ah amah a tawp dong a hun a piasuak pah hi ding hi hang. Tu-in ah Pastor Lian Neu sam ni. Hello, hello, testing, test, test, test. Hello, hello. Hun kipat ma-in ah, ya pawlkhat ah ka om leh, Sia Mangpi in ah, ana vet ken na gen ding teng gen in, ci-in ah. Dawng nai lo ka hi ve. Tu-in ah hong dawng leng, bang hun ciangin a man ding ka hiam cih leh, ka khawl lian leh hong man lian ding hi. Pawlkhatte in ah, oh, Sia Lian Neu vekin thu gen lai ding hi ci hi. Kei tawh thu gen ding tampi tak om lai hi. Na ngaklah kei un. Bang hang hiam cih leh, na mai uah kei kong din hangin a kimu lo vantung mi tampi takte in kei tawh hong genkhawm ding a, a kimu lo Pasian Kha Siangtho in ah kei tawh hong genkhawm ding ahih manin, tuni in ah nang le kei in ah thangah lo thei lo in ah om ding hi hang. A lungdam huai mahmah, tampi takte, la hoih tampi takte za hi hang. Tuni in ah tuam vilvel in ah kei tawh hong gen dingte vanglian mahmah ahih manin, nang na ut nak leh bawl thaksa in ah a ciah ding hi teh cih tuni in ah na lungsim sungah nang na ngaihsun in. Happy camp meeting mate. I happy a guai, khut beng dih ni. Mate. Laivuan a ong lo khawng na om uh hia tua hun sung? Laivuan a ong lo khawng na om uh hia? Pawlkhatte i grade tawh kituak a lai hong kiphisak ahi ve. Pawlkhatte a ding a an lim kei cih laivuan a kian om uh hia guai? An lim kei, kum kik ciang pai nawn kei ning. Khua lum lua pai nawn kei ning. Giahna nuam kei lua pai nawn kei ning. La tam lua pai nawn kei ning. Laivuan a kia i om kha hia? Laivuan a kia i om khak leh, lam gei a kia pawlkhat om in, tuate pen bang ci ahi? Thu tel lo ahih manin Satan paipai in a sunga a theihsa thu teng lakhia hi ci hi. Tua laivuan a kia hiam? A nihna suang laka a kiate pen haksatna tawmcik, gilkialna, omdan nuam lohna, dawn ding tui om lohna hanga nuak ahih kei leh mai kum ciang pai nawn kei ning, hih bang pai nawn kei ning ci-in ah suang laka a kia i om khak leh tuni in ah i Topa Pasian hong bawl thak ta hen. Eite pen Paul in bang ci, hih ciangciangte tawh lungkia dingte hi lo hi hang. Pasian hong itna in eite bangmah tawh hong khen zo lo ding ci ahih manin, Pasian i hong itna in eite hong kah hi ci-in ah Paul in ah Korintu masa sungah a gen mah banga a nop mana ei a pai hi lo. Pasian itna in eite hong gawmkhawm hi. Tua i biak Topa Pasian in minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Laivuanna a ong teng khut lam ding ni guai. I ong hia? Laivuan pen baih lo ei ve maw. A diaka sangsit ei lamah sangsitte pawl khawng haksa phadiak ei ve maw. Sangsit khawng i thuak khak le tuni in ah, aw Topa in ah lungduaina zatui kisun ding in ah kei hong paisak hi. Topa in ah kei thuakzawhna zatui kisun ding in ah hong paisak hi. Ci-in ah nang le nang in na lak siam leh na muk a mang ding hi a, na lak siam kei leh na muk a gim ding ahi hi. Topa in ah ka kiang pai un, tawldamna kong pia ding hi ci hi. I muk zong hong tawldamsak hen la, gensiatna lamah, nuak lamah, phunna lamah ka cihna hi. Lungdamna lamah i mukte i Topa in hong zang semsem lai ta hen. La tampi tak, la hoih tampi tak i za hi. Bek tham lo in ah zingsang thungette, camp ah zingsang thunget a ciam kha lote in ciam le uh cin, hun a tom dan sin pan ding hi uh teh. Hun a tom dan, nai khat a tom dan na sin nop leh zingsang tho pai inla thungetna kihel in. Tua tengah thu tampi tak, thu hoih tampi tak i za ding hi a, khanlawhna thak i nei ding hi. Tua dingin ah Topa in thupha hong pia hen la, tua i zaksa Thursday nitak ahi zongin, zan nitak ahi zongin, tu sun ahi zongin, i zaksa khempeuhte Topa in ah a hoih khempeuh hong phawk siamsak ta hen. Hih bawlphatna tawh kisai pen Late 51 sung limlim David in mihonpi lakah a sak dinga a phuah la ahi hi. Bathsheba tawh mawhna bawl in ah kisikna lungtang a neih ciangin kisik lua ahih manin a phuah la hi a, mipite lakah, mihonte lakah a kisa ding la ahi hi. Ahi zongin hih la sak dingna ah bang hangin ah Pasian in hong bawl pha ding lunggulh i hi hiam? A lunggulh dingin ah a veka kong tuat ahi ve. A lunggulh na hih leh Pasian in bang dingin ah hong bawl pha dingin ah hong deih ahi hiam cih tuni-a i ngaihsut ding om hi. A phi zong pen Late 51 a neu 13 sungah bang ci, tua bangin Topa hong bawl thak lecin mimawhte na lampi keimah in ka hilh ding a, ci mawk ahi a neu 13 ah. Tua ciangin mawhneite hong kikhel ding hi. Tuni-in ah mawh nei lo a, a tu phitphet kha i om kha hi a guai. Zato paipai napi a kilak ngei lo, a natna pulak ngei lo i om hi a guai. Tuni-in ah i Topa in ah hong bawl thak, hong bawl pha nuam hi. Hih Late 51 a neu 10 hoihtakin i et ciangin ah bang om hiam cih leh, Pasian in lungsim siang bek hong pia ding hi lo-in ah, a thak hong pia lai ding hi pen. Mi kiangah na na sem ngei uh hia, mi na huh ngei uh hia? Mi huh ciang bang ci, puahsak in ah a hoih phat kei leh hih pen puahpuah sangin ah a thak lei ding hi ei cih mate. Pasian in ah a siang bek hi lo-in ah lungsim thak eite hong pia dingin ah hong kham ahi hi. John Bunyan a kici pa in ah 1500 lai-in ah a nuntakna khamin Pasian thu na gen lai leh thahna thuak ding hi teh a kicih laitakin thahna ka thuak zaw ding hi ci-in khensat, a khensat pa ahi hi. Tua John Bunyan i a deih mahmah Lai Siangtho mun in Late 51 ahi hi. Tuni-in ah na kiang khat hong pai hen la, na deih Lai Siangtho mun bang hiam cih hong kidong leh bangin i dawng ding hiam? Tua leh ni khat khuapi minthang mahmah khat ah mi pawlkhat tua khuapi manawh in ah hong pai hi. Tua khuapi minthang mahmah pen lui gal panin ah, Kidron a kici lui panin ah a nitumna lam khat a om khua hi a, tua khua pen a gei-a mual panin ah hoihtakin a kimusuk, a ki-ensuk thei khuapi minthang, tanglai khuapi minthang mahmah khat hi. Tua khuapi gei-a om mual in ah a minthang mahmah mual hi a, Olive mual kici hi. Tua Olive mual panin Jerusalem khuapi a ki-etsuk ciangin pi 300 bang niamzaw ahih manin Jerusalem khuapi i hoihna, a vantanna khempeuh kimu in biakinnpi nangawn zong kimu hi ci hi. Amau i kisak theihpih mahmah kum 40 le kum 6 bang a kilam tua Jerusalem biakinnpi Olive mual panin kimusukin ki-ensuk a, a vangte tangin a sunga paite, a kima omte angtangin a kisak theihna khuapi ahi hi. Tua khuapi panin tawmcik i et ciangin ah tukongpi cih om hi. Tua tukongpi panin ah i etsuak ciangin ah bang mual kimu hiam cih leh Calvary mual kimu hi. Tua leh ni khat tua mi pawlte hong pai ciangin a gamla mawh lo panin ah tua Jerusalem khuapi hong et ciangin tua mipa a gingkhia in hong kap hi. Ute naute ngaihsun dih ni. Bang hangin ah tua mipa a gingkhia in tua thupi mahmah, a nasia mahmah tua khuapi a muh ciangin kap ahi hiam? Ka neu lai-in ah nang koi cia pha nong cih vua leh tua sang neu zaw hi ziau. Mate, tua lai-in ah khua khat le khua khat kikawmna hamsa ahih manin sih na khawng a om ciangin ah tangko kinei in ah, tua leh ka punote khat in ah, ka pute khat in ah hong nusia hi ve. Ka pa om lo hi mana ka nu in ah bang ci, na pa om lo hi teh nang, na ute la om lo hi ciang nang va zui in la hiah, na pu Mangte va zui in ci. Ka pu Mangte tawh ka pa Cinte tawh pai in ah, hiah ka khuaveng uah Tuilim cih khat om ahi ve. Lezangte khuataw pen Tuilim kici ahi ve. Bang hangin Tuilim kici hiam cih leh, to la to in ah tua tui pen vot ahih ciangah i gim nungah tua tui vot pen dawn leng lim hi ding ahi ve. Tua Tuilim teng khatah khawl in ah thu hong kikum uh ahi ve. Ka pu Mang le ka pa Cin pen ko lakah amah a ham pen ahih cianga, tua ciangin ah ka khualam uh manawh in ah pai in ah, khuamual ka suah ding lian uh ciangin ah nakpi takin khat in hong kiko in ah hong kahtam ci dih hia. Tua ciangin ah ka pute i keel kong ka tun uh ciangin ah nakpi takin hong kiko leuleu in ah hong kap in ah, tua ama hong kap leh a sungate hong kap ziahziah hi. Bang hangin ah kum cingpi khat mawk kah ahi hiam? I leitungah kahna i cih pen kimu nawn lo ding ahih mana kap hi ve. I an nek ngei ah nek thei khawm nawn lo ding ahih manin ah, hun zang khawm thei nawn lo ding ahih manin ah a kap i hi hi. Tuni in ah ka thulu dingin ah kahna aw hong ci hi. Bang hangin ah hih bawlphatna hun sungah Pastor Lian Neu in kahna aw gen ahi hiam? Tuni in na kim le na pam ah nidanga i nuntaknate hong en a, khitui luanga kap in ah vantung mite dah in ah bangzah vei om ding eite in i phawk kha hiam? Tuate in tuni in ah na lungsim hong lawng kha hiam? Na gei ah vantung mite hong tu in, Kha Siangtho in na lungsimte hong lawng in, nang hong hopih dingin hong kithawi laitakin tuni in ah kong a honte kiangah lut ding i Topa in hong ci hi. Tuni in ah kong na hon leh nang Topa in hong bawl thak dingin ah, vangliatna tawh kidimin, ciangtan nei lo hih theihna tawh kidim Topa in ah tuni in ah nang hong khel nuam ahih manin, kei hong khel nuam ahih manin hih munah hong puak ahi hi. Hih kahna aw en ni. Luka lian 19 a neu 41na. Tu-in Jerusalem khuapi hong tung dek ta a, khuapi a gal muh ciangin bang ci ci hi? A kap hi. Kua hiam a kap? I biak Pasian, i Topa Jesu, Jerusalem khuapi a muh ciangin kap zen hi. Bang hangin kap hiam cih leh, kap mawkmawk bek loin, ei Zomite dan mah kah tam loin ah a hang kigen ahi ve. Topa Jesu a kah kawmin gingkhia in, a gei-a ten za in, tuate khempeuh pen Luka in, Doctor Luke in na na ciamteh hi, Kha Siangtho humopna tawh. Bang ci hiam cih leh, nopna na ngah nading thute tuni bang ci hi? Tuni bekin thei hi leh maw? Ahi zongin tu-in tua thute na muh khak loh nadingin na kiang panin bang ci? Kisel ta hi. Tuni in i pianthak kei leh zing ciang piangthak ning ci eite in i gen thei kei ding hi. Mai kumah camp bawl ding i cih hangin mai kumah ei teng pai thei ding maw, pai thei lo ding ci i thei kei hi. I ding ngaihte tawh kimu lai ding maw, kimu nawn lo ding i thei kei hi. Zan ni in kikhawm ding i kipat laitakin nai 6 le a langsat ma deuh in ah ka phone a ging dan ahi hi. Ahi hangin ahi auditorium sungah phone lut thei lo ahih manin voicemail na om in ah ka it mahmah ka ni i tanu lamet lo in ah hong nusia hi. A man ka et ciangin a mel zong kikhel bek lo in ah lum diatduat mawk hi. Tua in i nuntakna pakpalh bang lel ahihna hong phawksak hi. Tua ahih manin ute naute, Kha Siangtho in tuni in ah na lungsim hong lawn ding, kong hong dingin ah na kiging khol ta in. Bang hangin ahi bangin amau kiangah kilah ding, amau kiangah lungnopna ngah theih nading kikhakcip, kiselcip mawk hiam? Hih Jerusalem khuapi bang hangin ah kahtam kilo hiam cih leh, Luka lian 13 a neu 34na sungah kamsangte thatin na kianga hong kisawlte suang tawh denglum Jerusalem khuapi, Jerusalem khuapi aw, akpi in a note a khanuai a huai bangin na tate tamveipi ka huai nop hangin bang ci hi? Na ut kei hi. Tuni na u ka ut a omte ahi zongin, lai panin a hong ente ahi zongin, kong puahphat nop hangin puahphat ding na ut kei hi ci-in i Topa a kah ding ut zaw i hiam? Lungdamin la sa in hihte puahphat ding utte keimah in ka puahpha hi ci-in ah vantungah phatna kisa ding ut zaw i hiam? Nang le kei in tua kong hon ding le hon loh ding teelna i nei hi. Tua thu i gen ciangin bangteng puahphat huai hiam cih zong na ngaihsun kei in. Na nuntakna luite zong na ngaihsun kei in. Hong puahpha pa in na theih loh a sia tampi takte zong hong puahpha lai ding hi. A zomah 28 pan 31 ah en suk leng Luka 23. Ahi hangin amaute lamah Jesu kihei a, singlamteh tunga kikhai ding dianga om pa in a bang ci? Ama sih ma diakin Olive galmual panin ah Jerusalem kah in a om pa in singlamteh tungah ama hangin dahin kap in a om laitakin tuni in a Topa Jesu kei tang ding hong si zuzen ci-in khitui luan ding hi zenzen lo a, kei hizah a hong it pa ka awlmawh lohna hangin khitui luang ni ngei i cih ding hi zaw hi. Topa Jesu hong sihna hangin nang le kei i kahna in bangmah hoih lo hi. Ahi hang tua hong sihna i awlmawh lohna hanga khitui luanna pen i Topa in za nuam zaw hi. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia hen. Jerusalem tanute aw, kei hong kah kei un. No le no na tate uh adingin kap zaw un. Tuni in ah bawlthatna i ngah ma-in i kah masak a kul ahi hi. Kahna lungsim kitamkhapna pen nang le kei kiang pan hong pai lo hi. Tuni in ah hih thugen theih nadingin ah nakpi takin ka ki-ap uh hi. Ka ngaihno tawh, ka lawmnu tawh, ka it mahmah tawh, zingsang tho pai-in biakinn ah pai-in i khawm pianin thu ngenin, thugen nadingin thu ngenin, hunte tampi tak zangin ka omna pen a hang bang hiam cih leh, information in mi khel lo ding hi cih pen a umpa khat ka hi hi. Thutheihna in hong khel ding hi leh i kikhel khin dinga van i kah khin ding hi. Thutheihna in hong khel lo ding ahih manin, kei theihna in mite khel lo ding ahih manin, ka kigin tengin khel lo ding ahih manin, Topa aw ci-in ah khuk zangin thu ngenin ka ki-ap hi. Tua in ah hong phawksak bang om hiam cih leh, nang bek thu gen ding hi kei ci ei hong ci hi. Tua Kha Siangtho in nang tungah a khum zaw in, a nel zaw in hong lawng thei dingin thu hong gen ta hen. 29. Bang hang hiam cih leh ta a nei lo numei, a gilin nau a pai ngei lo, a nawi a kitep ngei lo numeite mi hampha hi uh hi, a cih hunte uh hong tung ding hi. Tuni in a bawlthakna i ngah kei leh, US ka tun aw, hih tengah ka om aw, camp ka pai sese aw, bang dingin pai sese ka hi hiam, a pai lote hampha si e, ci kha ding hi teh. Bang hang hiam cih leh, Jerusalem a kisiat ciangin a tate a tute cih a biakinn hoihte uh Rom galkapte in awlmawh le lip ip la in nei loin susia maimang ding cih pen i Topa in mukhol ahih manin na kah zin hi. Tuni in ah zong nang le kei puahphatna i ngah kei leh, Pasian i bawlphatna a thak lungtang i ngah kei leh, na pa uh dawimangpa a kipat ciang thugen zuaukhempa a cih tawh kipawl ding i hih manin i Topa in na sa mahmah in ah nang le kei adingin kap kha ding hi. Jerusalem te ading bekin a kap dingin ngaihsun kei ni. Jerusalem a it mah bangin i Topa in nang le kei zong hong it hi. Tuate kikhel ding a lunggulh bangin a khalim nuai a huaihuai nop bangin ah tuni-in ah Topa in nang le kei hong huaihuai nuamin, mihaute hong zangin a kitangsam sum le paite, micingte hong zangin khembawl nading a kitangsamte Topa in hong sik hi. Nang le kei in i piak loh hangin ah i Topa nak hauh mahmah ahih manin, nang le kei khem i pai loh hangin ah a pai ding Topa in mi hauh mahmah ahih manin, nang le kei in i gen kei leh zong suangte a kikosak thei Topa in nang le kei i ut kei leh aman resource hau lua mahmah ahih manin ei kizek lo ding hi hiam? Topa bawl phat dingin ah tuni-in ah ki-ap lo ding hi hiam ci-in ah hong gen phapha nuam ing. A neu 30na, tua hun ciangin amaute in, mual sangte aw, kote tungah hong cim un, mual niamte aw, kote tungah hong vuk un, a ci ding uh hi. Topa Jesu in thu a gen ciangin amau a ding bek gen loin hun nunung a ding zong gen hi. Hih Lai Siangtho mun pen Johan in Mangmuhna lian 6 a neu 15na sungah na gen a, kumpite, silate, mihau mizawng kuamah deidan om loin tuate in Topa Jesu hong pai hun ciangin bang ci ding, mualte, suangte aw, kote hong vuk in ci-in ah kiko ding uh hi ci hi. Puahphatna i ngah kei leh ei zong tua lakah i kiko khak ding dahhuai hi. Tua ahih manin i Topa in eite a dingin kahna khitui a luan ma-in ah i kikhel ding pen kitangsam ahi hi. 31na sungah singlamteh tungah kikhai dingdiang pa in a nuai-a mite kiangah bang gen lai hiam cih leh, bang hang hiam cih leh amaute in singhing tungah, kei in singhing ka hi, a ci hi Topa Jesu in. Kei singhing tungah hih bangin hong bawl uh ahih leh singkeu tungah a bangci bawl ding uh hiam, a ci hi. Note a keu bikbek. Singkeu sat baih zaw hia, singhing sat baih zaw? Singkeu ci, ya. Singkeu sat tan baih zaw hia, singhing sat tan baih zaw? A sin nai lote in singkeu ci ding, a sin khinte in singhing ci ding. Tua hi mawk ahi ve. Tua ahih manin eite zong Jesu tawh i kizop leh keu lo dingin ah hing ding hang a, hong kisatsatna, hong kiseksekna Topa in hong sek nak leh eite pen bangci a kipawl, a kipuahpha thei dingte, ka itte, ka ta hi, ka sek hi ci hi i Topa in. Tua ahih manin eite a keu singkeu, kei lo in bangmah hi thei kei uh teh, i Topa in hong ci hi. Tua ahih manin a zung ahi lenggui tawh a kizom dingin i Topa in eite hong sam ahi hi. Luka lian 19 a neu 43na bang gen hiam cih leh, na galte in na kimkot ah kulh hong cingin, kulh ciangin hong um ding uh a, a munmun panin hong khaktan hun hong tung ding hi. Tuni-in na pianthak kei leh nang pen dawimangpa'n um cihsa in hong nei ding a, na suakta zo nawn kei ding a, ling laka tu maw, suang laka tu maw, lamgei a tu maw ci-in ah na buai lel ding hi ci-in ah i Topa in tuni-in ah a thakin ah hong phawk siamsak ta hen. Dawimangpa in hun tomno sa ahih manin Peter in Peter masa lian 5 neu 8na bang ci, a hawk thei humpi bangin kua ka ne ding hiam ci-in zong hi. Tuni-in lusuk kha lai i om hiam? Thu ngai loin kihoho kha lai i om hiam? Ciah ding bekbek ngaihsun i om hiam? I vante i guang nai hiam? Nai bangzah in i tung tam ci-in a ngaihsunsun kha i om lai hiam? Dawimangpa in khut beng ding hi. Hihte lawng kei ni, hihte a mansa hi. Hia tengah gegate a mit phia lo a a ente na en in ci-in ah dawimangpa bangzah takin buai ding hiam cih i mit kha in Topa in hong musak ta hen. Tuate sangin a vanglian zaw Pasian in na lungsim hong kem ding a, tuni-in kei a piangthak ding nu, kei puahphatna, bawlthakna a ngah ding nu, a ngah ding pa hi ing ci-in ah Kha Siangtho in eite hong lawng ding a, aw tuni-in ka nuntakna kikhel pelmawh in ka ciah ding a, i omna ling dingin i Topa in hong zang thei hi. Kei bawl sangin a lianzaw bawl thei ding hi uh teh ci-in ah i Topa in hong kamciam hi. Pentecost lai-in zong a pai mi, mi tampi tak om kha ding hi. Ahi hangin khitui luangin a ki-ap mi tampite hangin inn tung khanah ni 10 sung thu a ngente in kikhelna lawh thei ahih manin tuni-in ah i kikhel kei leh, i pianthak nop kei leh, i kongkhak pen tawhpa lo kongkhak tawh a kalh i hih khak ding dahhuai hi. I lungtang kongkhak pen bang tawh kikalh hiam cih tuni-in ah i kisit ding ahi hi. Hihte gen ciangciang tawh kikhel ding keng ei. Hih khem ciangciang khawng tawh, sermon khat ciangciang khawng tawh, ka neu tunga kipanin ci-in ah, lawmte cih danin ah, a thugen zong ngai nai loin a mi et a koihna ciang khat na neih leh tua na tawh pen a manlang takin, a manlang takin dawimangpa tungah ap ding a, na suah nop na suah ding hoih zaw lai ding hi. Tua pen Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, a ngawng ah suang aw khen la tui sungah kiasuk le hoih zaw lai ding hi ci zen ahi ve. Bang hang hiam cih leh tuate in a kim a pam lawh ahih manin, naupang note bek hi lo, a kim a pamte lawh ahih manin, tuni-in ah na kongkhak, na lungtang kongkhak a siat luat ah a kek seu leh tawh neipa kiangah tawh mawkmawk nei kei, nuntakna tawh nei, hell kong hon theih nading tawh nei, koi ngen zaw ding nei hi hiam? Koi ngen nuam zaw a? Bawlphatna i ut leh nuntakna tawh tawh hong hong ding a, bawlphatna i ut kei leh hell tawh hong hon ding hi. Tawh ama kiangah a nih in om hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia hen. Luka lian 19 a neu 44-na, nang le na sunga a om nate, na tate leitang hong den nading uh a, na sunga a om suang kiciangte zong a kithuap khat beek a omsak kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh na kiangah bang ci ahi? Na kiangah a hong hawh hun na thei kei hi. Tuni-in a den a ka gen mah bangin, hih podium tung panin a ken kong gen hangin Kha Siangtho in, vantung mite in na gei-ah na kiangah hong tu ahih manin, bang pau ding a, bang ngaihsun ding a cih Topa i ki-ap ding kitangsam ahi hi. Bangtan vei Topa in hong gen ding thei keng. Thei lo ahih manin Topa in bang ci? Kha Siangtho kha siasak kei un. Tua hangin hih Lai Siangtho bulphuh, Late 51 a neu 10 pan khawl lo a, 11na sungah ensuk leng, David in a lunggulh penpen bang hiam cih leh, tua mawhna tawh kidimin a om laitakin amah hi lunggulh in, mawhmai nading bek hi loin a bang ci, Topa aw, a neu 10, Late 51 a neu 11 ah, Topa aw, nang omna panin kei hong hawlkhia ken la, na Kha Siangtho kei kiang panin lakhia kei in ci hi. Tua Kha Siangtho ei kiang pan kilakhia leh, nang kiangah hong kihawh hun na thei kei hi ci kha ding. Kha Siangtho lungduai hi, itna tawh kidim hi, lungsim khel thei hi, nang utna om loin hong khel lo ding hi. Hih teng i gen ciangin ah, ei lampang panin ah koi dan hiam cih ngaihsutna tampi tak om kha ding hi. Gospel gelhte in ah nang le kei tel mahmah dingin ah hong gelh uh a, Johan lian 16 a neu 20na bang ci hiam cih leh, Johan in hoihtakin na ciamteh in, hih Johan i cih pen Topa Jesu i it mahmah, beloved John a kici hi in ah, Topa Jesu phei tung khawngah lum in ah, Topa Jesu kampaute naitakin a ngai Johan ahi hi. Hih Johan in Johan gelh in ah, Johan masa, Johan nihna, Johan thumna zong gelh in ah, Mangmuhna bu zong a gelh Johan in ah, Topa Jesu kammalte hoihtakin na ciamteh in ah bang gen hiam cih leh, Topa Jesu in a man takpi kong ci in ah, note bang ci hi, kap in na tam lo ding uh a, leitung mite ahih leh bang ci, a nuamin pawi lamin pawi bawl in ah, pawi khem ka pai loh hang ken nuamsa mahmah ing, ko tua teng hi ung, ko tua teng hi ung, ko SeaWorld pai ung, ko vacation tua teng ah pai ung, mual hoih tuamtuam, Hawaii ah tuamtuamte pai ung ci in ah, mite in leitung in nuamsa mahmah ding uh, ahi hangin eite in bang ci, kha sungah Topa nangmah i bawl phat thak ding ka lunggulh hi ci in ah eite i kap ding hi. Topa Jesu in bang ci, note kap in tam na lo ding uh hi ci hi. Tu laitakin piangthak thugen minthang tampi takte in ah lungnuam ding, Kha Siangtho nei leng lungnuam ding ci hi. Topa Jesu in Kha Siangtho na neih hangin lungnuam dingin ah hong kamciam pah nai lo hi. Na lungnop hun om ding a, na lungkham hun om ding a, a nuam hun om ding a, ahi hangin kicinna mun vantung gam i tun ciangin lungkham sinkhamna om lo ding ci pan ahi hi. Topa Jesu in hih tengah bang ci, na tua cih uh leh na kap kei ding uh a, tam na lo kei ding uh hi ci lo hi. Thu umin piangthakin kikhelin Kha Siangtho na dim zongin bang ci, kap in ah tam na lo ding uh hi ci hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia hen. Tua tawh khawl lo in ah, a neu 20na pen tua tawh khawl lo in ah bang ci, na dah uh hangin bang ci, na dahna teng uh bang suak ding ci, nuamna suak ding hi. Late 126na sungah bang ci, kap kawmin kuankhia in a tuh ding khaici a pua mi in khempai in khualumsa in khempai in ihmu thei loin cim loin gimin tawlin a om hangin hihte a kibawl phat nak leh kicing hi Topa in ci hi. A telsiam ding Topa'n thupha hong pia hen. Egypt gam pana a paikhia a phunphunte in Kanaan gam a lut khak loh mah bangin i om khak ding pen dahhuai hi. Dawimangpa in ah launa tawh mi linglawngsak in ah, phunna tawh mi linglawngsak in, Pasian mite kikaihkhopna kikaituah hi ci hi. Tuni in ah na gei-ah thu ei hong om kei leh, no, mate, sorry ci in ah, dah i pelh ding zong thupi ahi hi. Tu laitakin ah dah in kap kha mah ding hi hang. Ahi zongin Malakhi a lian 3 a neu 16 pan 18 dong i simsuk ciangin Topa in bang ci, ka thukhen hun hong tun ciangin keima nasem le keima nasem lo a kilamdanna na thei ding uh hi ci-in ah i Topa in hong gen hi. Keima nasem le keima nasem lo, bang nga le guai, Pasian nasem le Pasian nasem lo. Nang le kei sep hi lo a, eite i ut nak le aman hong sem ahi hi. Motor start, tuangin pai. Ei a hawl hi a, Topa in ah hong hawl, hong hawl dingin ah hong kun ahi hi. Johan lian 19 neu 33 ah hih kahna dahna tawh kisai bang gen lai hiam cih leh, keima sungah bang ci ahi, lungmuanna na neih theih nadingun hih thute kong gen zo hi. Dahna nei mah nuteh, ahi hang lungnopna, lungmuanna, khamuanna i cih, pawlkhatte in kitelna a cih. Ei pau in ah assurance pen kitelna a ci om, lungmuanna a ci om, a tuamtuam ci ni. Hih munah bang ci hiam cih leh, keima sungah lungmuanna na ngah na theih nadingun hih thute kong gen zo hi. Leitungah bang ci ahi, bang hi ding ci? Topa sungah a omte in ah lungmuanna a ngah theih nadingin Halleluiah ci-in ah diangdiang dingin ah kipak ding a ci hi a. Topa sungah lungmuanna i neih theih nadingin leitungah gimna na thuak ding uh hi. Na tua ci uh leh ci lo hi. Gimna na thuak ding uh hi. Tuni in ah Pastor Pak in hih thu hih gen mawk ahi ve. Conference a hong paite in hih gen, ka thugen ding thei hiam a ci ka hi ve. A zom ah bang ci, ahi hangin lunghimawh kei un. Topa in ah a patauh penpen, haksatna na tuah uh ciangin suang laka a kiate bang kei un aw, suang laka a kiate tawmcik haksatna a tuah ciangin kikhawm nuam nawn lo, hih nuam nawn lo, pai nuam nawn lo. Tua bang bang kei un. Topa in ah bang ci, dawimangpa in ah hong nawngkaisak ding hi. Hong kengsiah kha ding hi. Ahi hangin a bang ci, tua gimnate hangin lunghimawh kei un. Leitung ka zo zo hi. Tua lungmuanna Topa in eite hong pia suk ta hen. Lai Siangtho sungah lau kei un cih pen 366 vei om hi. Ni khatin khat ta, Topa in kei lau kei un hong ci hi. Bang hang hiam cih leh leitung ka Topa in zo zo hi. Tua Topa tawh kei a nungta hing ci-in ah Paul mah bangin Galatia lian 2 a neu 20na sungah bang ci, kei a nungta hi nawn loin ka sungah amah Jesu Khrist nungta ahih manin tuni in ah kei bawl thak ka hi hi a ci kim ciat in Topa in thupha hong pia hen. Bawl thak. Late 30:5-na. A nak lungdam huai dan hi tang a Late gelhpa in bang ci. Ama hehna bang ci hi. Tomno sung bek hi ding a, ama hong deihsakna ahih leh bang ci. Khang tawntung hi ding hi. Tuni in ah Topa i tawsatna ngah kha thei kha mai ding hi hang. Pawlkhatte nei venvan in ah a piakhia nuam lo tampi tak om kha ding hi ding hi. Hun nunung ciangin ah kongzing ah a bua ding uh hi lel hi. Nidang ciangin ah camp khat vei bek pai kha buang lo. Kawlgam sung ka om lai-in pawi zong sim ngei lo a ci tampi tak om ding hi hang. Kawlgam sunga om mi tampi takte kiang pana ka zak bang om hiam cih leh ka ne, kei om lai ciangciangin ah mawtaw ka neih takin pawi ka sim mah kei ding maw? Bang hang tua hun laite na pawi sim ding i cih pen ni nih bang lam khe tawh kipai in ah, lamkal ah kigiak in ah, i an nek ding kipua, i zan puan ding kipua, sual ah kilum in ah, ei han ding en huan in ah, min lo thei lai hi. Pasian in an guai pua dingin ah eite hong sam lo a, start ziau ding a, na guan nop teng guang a, a tuang ding a Topa in hei ta hong pai ahih manin. Kamsang Noah in ah bang gen hiam cih leh, ama an kente na cih vua leh no na kan leu cin thei ding. Hun nunung ah Pasian in camp meeting-te ah a Kha Siangtho buak ding hi ci hi. Tua pen tuni Topa in hong hisak ta hen. A zom ah bang ci, zan hun sung teng kahna om kha mah ding a, tawm kha no hi ding hi ci en maw tungah. Zan hun pen tawm kha hi kha ding hi. Ahi hangin zingkhua vak tawh nuamna hong tung ding hi. Tua nuamna Topa in tuni in ah hong tungsak ta hen. Tua kipakna lungmuanna tawh Topa in hong dimsak ta hen. Tua hong dim zenzen hangin ah na khua hong vot pah dakdak dingin ah, i omdan hong nop pah dakdak ding hi lo hi. Ahi hangin ah bang ci, lungmang kei un ci-in ah i Topa in eite hong hanthawn ahi hi. Luka lian 6 a neu 21na sungah tu laitakah a gilkial note, kha lamah a dangtak note mi hampha na hi uh hi ci hi. Pawlkhatte in ah no kikhawmte sangin, no camp paite sangin zong cim kha mai ve ko ci kha ding hi. Bang hangin ah ei kikhawmkhawm a, bang hangin ah ei camp paipai hiam cih leh, ei le ei kimuang lo i hih manin, hong khel ding khat, hong puah ding khat in hong puah theih nangin kei workshop ah a pai hing ci a, ei camp pai a, ei thu ngen a biakinn a pai i hih ding a kitangsam ahi hi. Tua dingin Topa in eite thupha hong pia hen. Theihna information in eite hong khel lo ding ka cih mah bangin ah, biakinn painate in eite hong khel lo ding a, kei a hawmpi hi ngei, bangmah hih thei lo ka hih manin hong bawlpa mah in hong khel ding hi cih upna tawh a paite hih manin, tua hong bawlpa in tuni in ah nang le kei sungah na hong sem takpi ta hen. Isaiah 55 neu 6na sungah bang ci? Tu-in ah ute naute ngaihsun dih ni. Bang tan vei, bang zah vei camp pai lai ding hang thei khang. Ahi hangin Pasian in hun khat nei in deng ci-in ah nai a cin hun ding khat om hi. Tua manin ah kimuh theih lai hunin Topa bang ci un ci? Kimu ci napi bang ci ahi? Hih laigelhpa laigualh siam lo hiam ngaihsun cin ua. A kimuh theih lai-in bang ci? En un ci leh a pha ding e. A kimuh theih lai-in a bang ci? Zong dingin a eite hong kisam ahi hi. Amah a nai om lai-in bang ci? Pawlkhatte in ah mun khempeuh ah Pasian om hi. Pasian aw na awn in a ci bang om zenzen ahi pawlkhatte. Kha Siangtho aw na awn in na ci ngei uh hia? Ciamnuih a i bawlkhak ding hong dahhuai ahi aw. Nang le kei ciangciang hong pelh lah ding a thanem lo hi. Topa telsiam ding Topa in thupha hong pia hen. Nang le kei suihkhak ding mawkmawk a i Topa om lo ding hi. Hih tengah a nai om lai-in Topa kiangah ngen un. Hong zak theih hun om hi. Tuni-in ah na lungsim sungah kei kibuang kei mah ing ei ci-in ah sapna i ngah leh i Topa in ah eite hong samsam ahi hi. Isaiah bekin gen lo in ah James ahi. Hih James pen Martin Luther in a muhdah penpen Lai Siangtho ahi ve. Rom a lian 1 neu 17te a sim ciangin ah Rom sung teng Paul i laigelh teng a sim ciangin ah Paul laigelh le hih James kituak thei lo ahih manin ah Martin Luther in bang ci, hih James bu deih lo ahi ve. Hih James in bang gen hiam cih leh Pasian a naih un. Tua hi leh bang ci ahi? Amah in note hong nai ding hi. A mawk koi dan? Pawlkhatte in ah a gen leuleu ciang i Topa in eite tungah hong sem hi, ei ni hi ding. Hih tengah kua masa zaw? Kua lam pan i masak ding kisang hiam? Tua hi ciangin na khempeuhte pen Lai Siangtho pen a vek khempeuh ah ahi pah dandan dinga tuat khin lo ding hi hang. Hih tengah ei lampang panin ah i kihon ding kitangsam a, ama kiang panin ah bangci i kihon leh amah in ah kong hongte kiangah hong lut a an ne khawm ding ahi hi. Amah in note hong nai ding hi. Kuate aw ci ahi? Mawh nei i om leh ei a ding hi zen ahi ve. Mawh nei i om hia guai, khut lam ding ni guai. Mawh nei i om khak zenzen leh zuzen. Mawh neite aw, na khut uh siangsak un. Khut a gennopna in i gamtatnate a gennopna hi. A lungkat mite aw. Zing ciang camp pai ding ta thei nai lo hi lai ve. U Cin Tawng, nang na lung a kai hia, a bang dia hong ze kai na le? Na lawmte a pai mana hong pai na hia, na lungkat mana gelmel lo a hong pai na hia le? Ci-in ah hong dong leng bang nong ci dawn tam? Hih tengah a lungka mite aw, na lungsim uh siangthosak un. Cihnopna bangci, lungsim a siangtho ding ahite bangci, a lungka pen khat pen tulai pau leh delete a kul ahi ve. Tua ahih manin tuni-in ah ute naute, tomkim cing tuni-in ah i gen nadingah pawlkhatte in sau mahmah sa kha ding hi uh teh. I Topa in eite hong bawl thak nuam hi. Amah in tuni-in ah hong nai leh, nang kiangah hong nai leh, na lungsim khauhsak kenla ama kiang zuan in ci hi. Ama kiangah sianthona, khut sianthona, lungsim sianthona, kibawlphatna a lunggulh i om leh tuni-in ah i Topa kiang zuan ding hi hang. I Topa in ah eite hong sam hi. Tuni-in ah eite in ah, aw Topa, ka gawl mahmah hong bawl pha in ci-in i lunggulh kha hiam? Bang penpen Topa in hong bawl phat ding tu-in ah lunggulh ta hiam? Kha Siangtho in bangte hong gen ta hiam, ken thei lo hing. Khat teitei hong gen ding hi. Vantung mite in nang hong cing in ah, ama Kha Siangtho in ama aw za dingin ah, tuni-in ah nang sungah na hong sem ding ahih manin tuni-in, ute naute, Topa i bawl phat ding tuak, Topa aw ka gawl hong bawl pha in, Topa aw ka khut hong bawl pha in, Topa aw ka khe hong bawl pha in, ka pumpi bup in hong bawl pha in ci-in ah bawlphatna a lunggulhte a mai-ah hong pai unla Topa kiangah a thakin ki-ap ding hi hang. Nungzuite in thu a nget ciangin a omna uh kiling hi. Bang hang hiam cih leh amaute lungsim kikhatin bawlphat ding lunggulh ahih manin hih nungzuite omna zong kiling lai ding hi. Tuni-in ah Topa i bawlphat ding i ut takpi hiam? I thulu a suang bek i hiam? Eite bawlphat dingin a ut i hi hiam? Na sum le pai zat dan hoih ta lel ei, hih dan ding mah hi ei i ci hiam? Hoih nai kei i cih leh hong dingkhia unla, Topa aw, ka sum zek dan, Topa aw, ka gawl zek dan, Topa aw, ka anhuan dante, Topa aw, ka devotion neih dante, ka thunget hunte, ka Lai Siangtho sim hunte, mi kiangah teci ka pannate, aw Topa, tawm lua sia, Topa, kicing kei lua ing ei, tuni-in ah hong bawl pha in ci-in ah lunggulhna i neih leh eite in ah tua bawlphatna sungah lut ding hi hang. Paul in bang ci, Hebru sungah Pasian i hehpihna tokhom kimuang takin a zuan ding hi hang ci hi. Bang hang hiam cih leh tua Kha Siangtho in nang le kei hong khel takpi ding ahih manin, hehpihna tokhom nang le kei in i zuat ciangin Topa in a lang bek hong sang lo hi. Kaiapha hun la, Ananias te nupa amau i piak zah ciang Topa in sang lo hi. Hih bangah nong hi uh sangin a si zaw un ci hi tuni-in ah. Bawlphat ding na ut loh sangun si zaw un hong cih ding a, a kahkhak ding dahhuai ahih manin tuni-in ah, ute naute, i Topa in lamakaite in ah la thulu na muh uh leh zong hong ding un la, hih Topa i bawlphatna, Topa i kikhelna eite in ah kitangsam i hi hi. Lai sa ding a, nang in na ngaihsun ding ci-in ah, Topa aw, tuni-in ah kei i theih pen hi hi. Hih munah thanem ka kisa hi ci-in ah nang le kei in i confess kul, i huankhan kul, i ki-ap kul ahi hi. Hih bawlphatna sungah eite in ah Topa i puahphatna sungah eite i lut ding kitangsam hi. I Topa in ah nang le kei hong bawlpha in ah, i Topa in ah nang le kei hong puahpha nuam hi. Eite a mawkna in a guak suak in ah i Topa in eite hong ciahsak nuam lo ahih manin, tuni-in ah Topa i bawlphatna a lunggulhte hih tengah a mai hong pai un la, la sa khawm ding hang a, Topa i bawlphatna a lunggulhte hih tengah om un la, tuni-in ah hih camp hun sungah kituiphum nuam ing ei ci-a a lunggulhte hih lamkiu ah hehpihna tawh hong dinsak un. Tuiphumna lunggulh ing. A thakin ah Topa kiangah ki-ap nuam ing ci-in ah tuiphumna lunggulhte hia basketball nuai-ah hong paisak un. Tuiphum pah bel thei keng in ah, Lai Siangtho sim beh nuam ing ei, kan beh nuam ing ei. Hih Pasian i bawlphatna, Pasian tawh kizopna kan beh nuam ing ei a ci om leh, hih tak lampangah hong ding un. I Topa in ah tuni-in ah nang le kei hong bawlpha nuam hi. Hong bawlpha takpi ding ahi hi. Tuni-in ah i Topa in eite, i Topa in ah hong bawlpha nuam ahih manin ah nang le kei in ah ki-ap ding hi hang. Hih lamal ngaihsun kawmin i gensa thute le Kha Siangtho i hong hopihnate ngaihsun kawmsa in Topa kiangah kipuahphat in ki-ap ding hi hang. Lunglau ken, i Topa in ah leitung ka zo zo hi. Nang ciangciang kong bawlpha zo ding hi ci-in ah i Topa in ah lau lo dingin ah eite hong hanthawn hi. I Topa in ah nang le kei hong bawlpha zo dingin ah vangliatna nei hi. Nang le kei koici bawlphat ding ka hiam cih idea zong i Topa in nei hi. Hih nu hih pa ken bangci bawlphat ding a, gamzai nadingin ah bangci zat ding a, a innkuan sung kimakaih zia, a nuntak zia ding bangci ding ka hiam ci-in ah i Topa in geelna, ngimna lianpi nei hi. Ka kiangah hong pai un, tawldamna kong pia ding hi ci-in ah i Topa in hong sam hi. Amen. Lau ken, lau lo ding hiam? sem dingin. A siangtho a vanglian Topa aw, hih na tate hong pai mite nangmah in thupha hong piaksak ta in Topa. Nangmah in hihte na ompih ta in Topa aw. Kote hi thei lo ka hih manun nangma tungah kong ki-ap hi uh Topa. Nangmah in amau hong paina a hang a tuamtuam na thei kha ding hi Topa aw. Nangmah in hong zatsak ta in. Nangma dingin thupha hong piaksak ta in. Hih mun pan a kikhel a lungta a thak nangmah in hong pia in. Khanlawhna thak hih mun panin a Topa a puakkham dingin a Topa, leitungah a lumlet dingin Topa kote hong zang ta in. A sak kik sang. Lunglau ken Topa, nang hong ompih. Mai pha lo, a tampi mai pha lo sa ken, nang hong dei gige, thawm hau ken Topa. Nang kong ompih ding, a manna lampi a hong pi ding. Ki-apna nei ni. Van a sang belna mun a om a, vangliatna ukzawhna tawh kidim a vanglian kong biak Topa. Tuni-in ah nangma i geelna tawh kote nong kaihkhopna sungah lunggulhna tuamtuam tawh khensatnate bawlin hong pai na tanote, mawhna khempeuhte a siangsak zo dingin, vuk bangin a paksak zo dingin, hehpihna le lainatna tawh mawhmaisakna tawh kidim Topa in kote sungah mawhmaisakna hong tungsak ta in. Nangmah tawh kilem na tate hong hisak ta in. Nong kamciam nangmah i guah nunung Topa hong buaksuk inla, pau tuam a kitangsamte tungah Spanish pau theihna, Mangpau pau theihna, Topa itna kammal pau theihnate, mawhmaisak theihna kammal pau theihnate, thuakzawhna pau theihna kampaute Topa, tuni-in ah kitangsam nong sak bangbang mimal kim tungah hong buaksuk ta in. Nangmah i kha gah Topa kote sungah hong nosuah thaksak inla, nangmah i silpiakte tawh hong dim inla, talente hong behlap in, hih leitungah lungdamna tangkona a manlangin a kizawh nadingin nangmah in hong zang ta in. A haute in zekhe bangin kipiakhia dingin Topa nangmah in hong zatsak ta in. Nangma tungah a citak a thanuamte in nangma i khutzatte hong hisak inla, nangma gamzai nadingin hat semsemna, cim semsemnate hong piasuk ta in. Zongsatna Topa, gawl, mit, khut, khe, muk, kam, bil, lungsim ngaihsutna khempeuhte nangmah in hong uksak inla, hong bawl thak in ci-in ah Topa nangma khut sungah kong ki-ap uh hi. Tuni-in ah na tanote bang hang tawh a mai-ah hong ding ka thei kei hi Topa aw. Ahi hangin nangmah in na khempeuh thei na hih manin, kote khat le khat kipiak theih loh nangma i Kha Siangtho vangliatna, nangma i Kha Siangtho ompihna, nangma ompihna, David in nang tungah hong nget mah bangin nangma kiang panin kote hong sawlkhia kenla, hong taisan kei inla, nangma Kha Siangtho kote kiang pan hong lakkhiatsak kenla, kote lungsim thak, ngaihsutna thak hong pia inla, mawhneite a kisik kiksak dingin, nungzui a suaksak dingin kote nungzui hong hisak a, hih hun sung nuamtaka nong zawhpih mah bangin Topa aw, nangma kha tawh kidimsa in, lungduai lungnem migi sa in ah Topa, a kikhelna ka tuntunna uh hong mute in hong muh theih dingin Topa, nangma i bawlphatna nong ngahsak ding, muan dang suan dang nei lo sihna pan hong tankhia ka Topa Jesu min suangin thu teng ngenin na khut siangtho sungah kong ki-ap lai uh kong biak Topa Pasian.